e li facciamo noi con le nostre mani e basta e no perchè non abbiamo peccato non ci sta una persona che sta sopra la terra con una parità che non bella non è lui però io non ce ne sono luce è proprio buono signore e ma di la cannola? io di cannola vai, vai prende la cannola vieni qua, vieni a cannola vieni a cannola vieni a cannola are you, fai la cannola vieni a cannola vieni a cannola vieni a cannola big me super oi la cannola io ho la cannola